Belajar dan bermain adalah salah satu bagian penting dari dunia si kecil. Saat itulah pengalaman dan pengetahuannya berkembang dengan baik. Ia pun bisa belajar tentang kehidupan. Namun terkadang, ada hal yang dapat mengganggu aktivitasnya. Oh, kamu flu dan batuk, sayang. Segera berikan Bodrexin Flu dan Batuk PE pas dan efektif. PE atau phenylephrine adalah zat dekongestan untuk melegakan hidung tersumbat. PE juga aman, tidak menyebabkan iritasi bagi lambung si buah hati. Kandungan PE yang pas dan efektif hanya dapat Ibu temui di Bodrexin Flu dan Batuk PE. Selalu pastikan mereka tetap beraktivitas dengan baik. Bodrexin Flu dan Batuk PE, dunianya cerah kembali.